O Cidade de Ribeira perdeu 2 puntos no desconto e afúndese no descenso. O Dumbría venceu pola mínima ao Órdenes e o Puebla empatou a ceros co líder do grupo, o Lalín. A Preferente está encarando o seu final e o fai con moito aberto para os equipos da comarca. O Cidade de Ribeira desbotou unha gran oportunidade de achegarse á permanencia logo de perder 2 puntos nos minutos finais no seu duelo directo co Val de Narón. O encontro arrancou ben para os ribeirenses, que se puxeron por diante aos 16 minutos de partido grazas ao tanto de Aguado, pero o Narón respondeu co empate aos 3 minutos. Xa na segunda metade e tras moito insistir, Anxo Rivas bateu a portería local para facer o 1-2 que subiu o marcador no minuto 47. Os blanquiazuis mantiveron a raia o ataque do Narón, pero no 86 Alejandro Teira foi expulsado por dobre amarela. A inferioridade non sentou ben aos visitantes e ao fío do final, no 93, unha contra converteuse no empate do Narón. Un punto insuficiente que suma ao Cidade de Ribeira, que caeu ao 16º lugar e ten a permanencia a 4 puntos. Nos empataron en el descuento, teníamos el partido, fuimos dominando todo el partido, pero al final en el descuento nos empataron y perdimos esos 2 puntos que eran decisivos bueno, para que nuestros rivales no se alejaran tanto. Y nada, ahora nos quedan dos finales. Tenemos que intentar ganar esas dos finales y después que se den los resultados favorables para nosotros, pero si no, pues tendremos que asumir que bajaremos para primera. Os ribeirenses xa non dependen de si mesmos para asegurar a categoría, factor que perderon logo de caer na anterior xornada co Vitoria Club de Fútbol. No dependes de ti mismo. Dependemos, sí que tenemos que ganar, hacer los puntos nosotros, pero después que pierdan nuestros rivales directos. Y así ya nos queda más complicado. Pero bueno, nos quedan dos finales que hay que luchar a muerte para ganarlas y después que se den los resultados para que non descendamos. Y si descendemos, pues tendremos que preparar el proyecto del año que viene y ponernos las pilas y intentar que la cantera y gente que quiera pues correr y jugar, pues estén en Ciudad de Rivera para subir de nuevo para preferente. O que definiu o encontro ante o Narón foi a expulsión de Teira. Ahora a los árbitros ya no se le puede. Él dice que no le dijo nada al árbitro, que se lo estaba diciendo a un compañero y lo expulsó. Pero bueno, ahora los árbitros hablas cualquier cosa y te meten tarjeta, ya no te dejan. Expulsó a un compañero nuestro también en el banquillo por protestar una falta, ya lo expulsó directamente. A mí no me parece normal tampoco esa actitud de decir algo y ya que te expulsen, sabes? Los chavales también están ahí para jugar y para poder, con respeto, dirigirse a los árbitros o a quien sea, pero con respeto. Pero no, es que ahora ya no puedes decir ni mu. Agora o Cidade de Ribeira ten dúas finais ante dous rivais directos, o Dumbría e o Burela, e González afirma que para conseguir o triunfo o equipo ten que seguir jugando como siempre, como jugamos siempre, intentar pues marcar goles, que es lo que nos está faltando, el tema de los goles. Se nos marchó también el Viturro, que era el delantero clave, tal, se marchó para fuera para trabajar. El tema de lesiones y cosas así ya también nos condicionó mucho el equipo, y que es que no, pues se notó. Esta semana ya empezará el míster y el cuerpo técnico todo a trabajar ya con la esperanza de preparar el partido para ganar el domingo. E sostén que se chegou a este punto por varias razóns. La plantilla no era, era un poco corta, aparte de eso nos costó bastante fichar a jugadores. Después el tema de lesiones, expulsiones y tal nos coincidió mucho. Hubo jugadores que lo lesionaron en el primer partido de primera vuelta y aún están lesionados ahora mismo, como es el caso de Madio, lo lesionaron en Lalín y ahora mismo ya está operado y todo, del cruzado más del menisco, ya se lo rompieron allá y desde aquella quedó tocado, aún está recuperándose. Y como eso, pues muchas en tema de lesiones, tuvimos muchísimas lesiones de mucho tiempo y el tema de bajas, gente que tenía que marchar por trabajar, estudios y tal, tuvo que dejar el club. Y después nos costó bastante fichar a gente. Agora os ribeirenses traballan para preparar o seguinte encontro no que se medirán ao Dumbría. Os da Costa da Morte colleron un pouco de aire logo de vencer pola mínima ao Órdenes, quinto clasificado. Os dumbrienses contiveron a produción ofensiva dos visitantes e non perdoaron cando tiveron unha ocasión clara. Foi Javier Souto o único goleador do partido, tanto que subiu o marcador no 42 e que Órdenes non puido igualar. O Dumbría é 14º e suma 37 puntos, ten dous de vantaxe co descenso marcado polo Burela. E o Puebla empatou a ceros co líder recentemente proclamado campeón de Liga do Grupo 1, o Lalín. Os do Deza visitaron Alta acariñando o título e viuse un partido moi equilibrado sobre o verde. Os de Chofri secaron o segundo equipo máis goleador do grupo, pero non foron quen de anotar as ocasións que xeraron na área do Lalín, polo que houbo reparto de puntos. Os pobrenses son sétimos e poden pechar a campaña asaltando o sexto lugar.